بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Mari moda ga kuɲin cimme na xajim do xeeriya. Kundu ɲani, kelen ke video nga wurun hibe kamma kenniya. Kitabe be Allah subhanahu wa ta'ala geri maxa gemme ɲo danga, o geri saha ke, o geri bagandi ke waxatiya. Iyo kitabe ke na ho barakatu nga ni ko, son gan xanne ni na video mande beri, o waxini yogono do waxi yaxaru yogono ga kori kati o danga kenga. O ra nta tina kitabe ke su xara mayime, ken ke wa ken deberini WhatsApp groupe kamma do Telegram kamma. Xa video ku koni, poyini yogono a wutu tan, dingirani yogono wutu nan cigi kamma. Na i hatan panci, inshallah. Yo lenki, o harni wuru kenya kamma. Xo, o geri joppa babu be, nan ci silamaxun kamma. O geri koy silamaxun geni kebe, silamaxun geri a ga hibe murno maxa. Hana no atu ali silamaxun pay, dinun fitri. Dinani, hadamarenme nda ga giri Allah ina li dunari. Hadamarenme, silamaxun nan tege dore ɲa noxondi. Ara wa ɲina an ga na ri bire ke de, an ga sarano benu ɲina an kane a do société, kella ɲa sababa an na xusa sanku Allah, an na kili bure ŋutu. Yo xa silamaxun ke be su da gille Allah subhanahu wa ta'ala. An ga na ri duna ke de an keta, xibaru, éducation, an ga ma éducation sere kita. Bi mana an ga ma dina éducation kita, an na xusa sanku na bo kille ke kam. Kenga be su da yallini. Iyo, o gana silamaxun pay, silamaxun le duna su hinne ɲani. Are yana duna su hinna ko Allah subhanahu wa ta'ala yimme geri ko, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." A tini faren ke duna su hinne ɲa. Hadamarenmu ŋa ro ne di, jinnanu ŋa ro ne di, dabanu ŋa ro ne di. A su wa lono hinne ke noxondi. Hadamarenme dina na kete nan ciran kite ma, relation be ga an do Allah na ken nan ciro. Relation an do Allah na ken lanta soro ma aqida ɲana ɲino. Kengen tawhid, tawhid ɲana ciro. An na ma hillu ko Allah, an nan to gondi ti Allah subhanahu wa ta'ala. Ken ga na soro biranbe, an na passe betu ŋa, an na Allah subhanahu wa ta'ala betu. Kun ga na soro biranbe, an ɲimme, an na jukunu soronti. Parce que an jukunu ko ga na soro, an do soro kuna ga la gemme. An na an ɲonki sonondi. Ho gani juku bure an na a mexe be ga an ɲonki noxondi. Ken ga na ɲa, an do soro lawa gemme société nu noxondi. Mais fa nan paxillanu ko a ragandi yanqini i sonondi. Haqila bure su ga ŋa na kumu konko bakanu ŋa. An na haqila suru la an paxilendi. Maxa hinu ra an paxilendi, hinu benu gen tuhumanu ɲa. Xo yogonu i na toxo soron tuhumana. Preuve nti maxa. I na, i ga na yogo ŋerta, i na préjugé ŋi maxa, i na te, a di ɲa do ke ay mene. An ga ɲini, a kama ɲime haqile men ta do kenga. I na ta a ga bararnin kuɲi ke yani, a gerin kuɲi a ri ke ya muru, a ri kundi menu. Kuni haqilano ta ga ɲime ko la noxon, mais réalité gen kebe, a do kenta, bana do ke nta meda kille. Wala walma haqila buru na ɲa ɲin ko la ŋa, ho hondan kita ke heti durun piya. Xa daga yaxe muru, korte ɲani, i di ɲa kundo. En réalité, an ga ɲini, a ra kutu yan tanni, walma o na ti jarabi an ta Allah gerranga, xa wure heti nanti, ho ga na kita na durun pe. A do xadi, hibe nda o kita o ga toxo tini, bimana al har Allah kute dingiranu, haro me batenga no ta a ra kutu ɲani. Ken xani, erreur ɲa silamaxu noxondi. A ra kute ŋa no. Tonŋu ɲani. Mais, an ɲimme batenga na hibe, maxa ti ken a ra kute, an ɲimme a fotini kenga. Allah ga na ti, an na golli, an ni beto an ga na arjana, an ga ma Allah beto, an ti na Allah kite ɲani kenga. La, ken beta Allah kite, parce que an ɲonkin jahante nan di hamu, silamaxu le an ni fama, an ga ma Allah beto ken ti keta. Allah ta tina, Allah ra kute ni ke, walma an ga na Allah kuta, an na ti Allah an kiti ke. An daga junubu gollen xa, an xarsu nan ta haramte. Capacité ŋa an danŋa, Allah ga nta deberni. Parce que Allah di moyenu kinoyi, lawa hoy go deberni, la nta deberni. Lawa tin bara nta ke deberni, a capacité ŋa maxa, mais an ga daga deberi keta. Ken pete ra kute an ɲimme, an ɲa batten kenga keta. Ken ga na, a ga na ho ho ga tin ga na ho ɲa na ta ra kute ɲani. Ga hinga sere, ga hinga Allah subhanahu wa ta'ala nta sere ɲa nga katana. Ho ho nda ho ɲa na ta Allah kite. Yo, kun peti Islam nan xa kun walla. Walma har o ga retard be, o ga halle, o jamanu do, o bire o noxo, o na ta Allah kite la. Allah di killen cukino, a di moyen cukino, o yimme na xawna xane sitini, o na hera suɲo ga bakka, ndaga kane moxo be. Ken ga na biran be an do relation be ga an do soro naxa, a ga na siro, ko honu noxondi. An ɲimme da an ɲimme jati. An da an cimme burun bogu duyi. An do soron xa naxa, an caranu, an yogundi, an ɲaxe, an kina, an lemmu, an do kusu naxa nan ciro, ken bire taxa lemmu, ken bire famille noxo keta, sumpu. An na hera kutandu ku su naxa n ga siro moxo be. Parce que hadamarenmen jikku ŋa na siro ta, relation ke be ga ndo soro naxa, a ga siro no. Mais an jikku ŋa na bono, relation be ga ndo soro naxa dégradé na be mana bonno. Hi su ni jikku ke ya kamma, jikku ŋa na siro, relation ŋa siro no, mais jikku ŋa na bono, relation bonno. Sere be ga na ga nta tonŋu kono, par exemple, garante, ay relation lanti siro no, walma jambante, ay relation lanti siro no. Walma sere be ga sere maxance hene, a ga toxo an bono na ho konanda. Ken jikku maɲa, ken do sere naxa, ken do sere na ngemu, a xote ɲaani. Kundu ɲaana, o do koy kitaabe ke noxo nanti الإسلام دين علم وصانع حضارة. Nanti silaamaxu ni tuwaaxun diina ɲa. En plus, silaamaxu xadi, a ni bire ɲa sorondi. Silaamaxu ni civilisation diina ɲa, bi maana a ri a na bire ke sorondi, no o tallandeŋe kaane duna do alxiyama. Civilisation pete ho tana su, civilisation ni ya hadamarenme, a ɲimme jaati, an nan jikkun sorondi. Jikkun cure civilisation ɲaana, nan diinan sorondi, an civilisé. En même temps, relation be ga ndo soro naxa, ken gemme a ga sorono. An na laadanu xa sorondi, parce que civilisation ŋa na ɲi ko su hara laadanu ko a ni réformer na, laada suruku, a gi wuta, a gi talan sorondi, laada buruku a ni éliminer, a ni bugunu. Ko fo be nda civilisé, a daga na ken moxo yi. Hadamarenme be ga nda civilisé, a ni jikku suru ɲa wutu, a diinan sirono, laada buru benu ga ni kun éliminer ni bakano, bi maana kun xenundi ni bakano. Mais an ga hinni melni, Alla da xaso ŋa, laadanu ben tora ɲa ga diya, a ga nta lanto ko halleya. Bawreni, an ke maɲa insan hadari. Bi maana an ma civilisé, nan ko hu, kubenu geri, biren cirondi na hamu, nan ko hi sapang. Voilà, civilisation peti xa bane nanti forme ke. Nanti o di jamaanun tagani haranporondi, bâtiment xoron sigi, bâtiment gillun sigi, o di yirancuru ndeberi na technologie, auto suru ndeberi, a do wuru hon posire. Ken civilisation résultat ɲa. Bi maana, a batu yogo nanu ke, mais civilisation xore ngeni kebe ko Ustaz Ibrahim Bilehi ga kono me. هي القدرة على التخير. Sere be raga capacité nga maxa, bi maana herondo sembe nga ya raga changement deberi. O gana tara changement deberi, a ni me changer hana, a na haxilla burun bugu do, a na haxilla suru ligi. A ni diinan sorondi, a na bugu diina hami moxo bure a do jikku bure, a ni jikkun sorondi. Hadamarenme be ga civilisé, a ke la na changement ɲa deberi. A na bugu i laada burun ŋa, a na daga laada siru. Mais kebe ga ma civilisé, capacité nta maxa, a toxo hi moxo xa se ke ya di. An ga na hami moxo su, an ni ɲini ke moxo ya halleya. Parce que capacité nta maxa, a raga i biren changer na sorondi, a raga i diinan tallan sorondi, a raga i jikkun tallan sorondi. Donc, o ga na silaamaxun ba, silaamaxun ni tuwaaxun diina ɲa, ke na aya hana be gera joppa he اقرأ. A me ti faren da, a ma ta wana wutu salle ke, a me ta na wutu sume ga taran xara hana. Parce que an ga na tan daga bonte xaranŋen kamma, an ga ho deberina a yaxen ta sirono. Ken ga na ɲa tuwaaxu moxo masu. العلم سواء, yani, a ga na ɲa علما دينيا, ken ga na ɲa diinan tuwaaxu ɲa yi. Walma, a ga na ɲa tuwaaxu tana su yi. Xo i menu ga hibenu ko nanti العلوم الدنيوية, nanti duna dun tuwaaxu. Alors que tuwaaxu xa, a sun saxe habe. Xo Abul Hasan Nadwi ga ko, العلم لا يتجزأ. Ti tuwaaxunu nta taxan taxan, no ti keni, duna dun tuwaaxu keni ne. Tuwaaxunu tun saxe habe. Na hanga tuwaaxu su yi, a sirono diina noxo ɲa. Na hanga tuwaaxu su, a sirono diina noxo ɲa. Iyo, ken noxu silaaminu o lampu tuwaaxu murende. Ken na tuwaaxu xabila su, har diina ke me kara, har gona xaranŋen gobo, xaranŋen gobo, mais fami loxo, a do hikma, la sagesse, ke roxo. Fami loxo moxo siri. Wa xotun xaranŋa me nan fami. Ken ɲa loxo da ke, a do hibe do hidun tuwaaxu nga dangana dome. Mais silaamaxu ndi o encourager, no pousser, o na tuwaaxu ɲa muru, tuwaaxu moxo mansu, o ɲa la ɲa xote ke, o na tuwaaxu moxo mansu. Science ɲa ni ba, diinan tuwaaxu na su développer. A no diinan cirondo kitten ŋa, a na bire nondo kitten ŋa, o taaxu na soro i na daga kani. Iyo, xa silaaminu lampu ke di moxo siri, tuwaaxu mburendi. An ga na daga Espagne bane, Espagne ga kitaabe be traduit sinendi, an pungu Arabu ku jamaanu cunda ko, i ga kitaabe be traduit kati Arabu xanne. Arabu ku jamaanu cu Espagne bane. Espagne ken xa ni Occident jamaane halla, an ta konni hibenu ga kani, an ta kontene hibenu ga kammu kammundi siri. Bon, ken ga koyi nanti silaaminu, diina ngeri valeur lo tuwaaxu ŋo maxa moxo be, o silaaminu o ma sigi tay kundu. O na Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Allah ga no famundi. هذا والسلام عليكم.